Suur tänu. See on meie poolt kõik. Kui te lubate, siis ma tutvustan neid imelisi muusikuid enda selja taga ja külje peal. Ma alustan siit poolt. Mees nagu muiste. Saksofon, flööt. Mis sa veel mängid, Siim? Saksofon, flööt. Piirdume täna sellega. Siim, Aimla. Siimu selja taga on üks pikk noormes, kelle mõte see projekt kokku panna oli. Ja tema mängib klappille, nagu te olete märganud. Tema on Tarmo Sillaots. Minu selja taga üks vasakukäeline, eks? Paul, jah? Jah, vasakukäelised pidid olema väga andakad. Vasakukäeline kitarist Paul Daniel. Nii, siin on alates tänasest minu lemmik bassimängija Henno Kelp. Siin vasakul posti taga mul on nii kahju, et paljud ei ole teda veel näinud. Ta on väga väike ka, aga jõudu on tal uuh. Jah, ta on nagu päkapikk. Jõulud ei ole kaugel. Tänasest päevast minu lemmik percussionist Hele-Riin Uib. Nii, ja seal taga üks mõtsik mees trummidel. Andrus Lillepea. Aitäh, te olete suurepärased. Aitäh. Too good for me.
just too good for me.